Сыктывкарса медколледжын медводдзаысь нуӧдісны донор лун. Вир сетан шӧринын зільысьяс дасьтісны та могысь торъя жыр и примитісны 50 мортӧс. Донор лун пансьӧ черӧдын сулалӧмсянь. Ставныс, коді кӧсйӧ сдайтны вир, медводз кежавлӧны медик дорӧ. Начинается осмотр с беседы. Медводз сёрнитам быд морткӧд, тӧдмалам, кутшӧм висьӧмъясӧн шыӧдчыліс медикъяс дорӧ. Видзӧдам ӧтувъя база серти, кытчӧ шыӧдчыліс да кор. Унджык студент медводдзаысь сдайтӧны вир, а медколледжын уджалысьяс татчӧ волісны нин. Анастасия Исакова 12-ысь сдайтліс нин вир. Тӧдӧ, тайӧ отсалӧ уна мортлы, а кодлыськӧ мездӧ олӧм. Я сдаю редко, там, два раза в год, ну, как получится. То Вонас кыкысь ме сдайтла вир, некор абу сьӧкыд меным, ачымӧс пыр кыла зэв бура. Быд во вир сдайтан шӧрин котыртлӧ ветлан лунъяс. Тайӧысь доноръясӧс чукӧртлісны медколледжлӧн лыддьысян залын. Тані жӧ лаборатория и вир босьтан нёль креслӧ. Для проведения дня донора нам необходимо небольшое помещение. Донор лун нуӧдӧм могысь миянлы торъя жыр колӧ, а став коланаторсӧ ми аскӧд ваям: и креслӧяс, и компьютер, мед пасъявны быд сдайтысьӧс. Студентъяс да медколледжын уджалысьяс талун сдайтісны 15 литра вир. Но республикаын ёна колӧны на мӧд да коймӧд группа пациентъяс. Та вӧсна виччысьӧны быдӧнӧс, коді дась отсавны медикъяслы да вермас лоны мездыны кодлыськӧ олӧм.